Salió boleando, por eso, no puede bolear. Ana, ¿estás bien? Sigo, sigo, sigo. Muy poco, tío, te va a dar.